Hujan deh teh mah. Cari daging. Iyo. 150, tapi kini lah banyak. 50 tu. Labiah lah dari baliau dah. Borong lah. Oh, borong. Hujan di ateh nak. Hujan di ateh tu ya, kah? Jodoh taruih ni, Nek. Aman nak gadih kah? Iyo, tu bagus. Bisa ini. Nah, Iyo kan, yang macam lagi ko nak. Nah, caliak. Ni kena cayo. Nah.